Gulsan Hoirem YouTube channel asida wari tabi ba mipum khuding makpu ihan han ba maktada ekok no na khuramjari ngasi lija gadoriba wari asi Ningthou Maidas ki wari chahi cha kaya gi mamangda leibak amada Ningthou ma panduna leirami Ningthou adugi maming Midas Story Midas hariba Ningthou asi jamna inak kaira khunba mahaki Ningthou konungda sana lupa lanthum watraba adungba Ningthou ama urami Mahakna Ningthou konungda leiba sana lupa lanthum sing adu uraga amuk hena mapukningda ataisu sana lupa lanthum kaya tansinbagi wakhalon kaya poklakpa horakhi maram aduna Ningthou Maidasna mahaki Ningthou konungda leiba sana lupa lanthum amadi arang arak pochai kaya sing khudingmak adu nungti numit khudingi makhutna thiduna soktuna yenglammi nongma mahaki Ningthou konungda Silenus kauba jamna akhang hai maichaw ma koiraklammi Silenus pu ubuda Ningthou Maidasna Silenus pu ikai khumnaba utpaga loinana taramna oktuna kausinjaki loinana mahaki Ningthou konungda numit ama lekpinaba haiduna Silenus ki mafamda haijaki asum tawduna Silenus Ningthou Maidasna haijabagi matung inna Ningthou Maidas ki Ningthou konungda ahing ama leki haiduna khanki asum tawduna numit ama leklabada Silenus ki mafamda athen pot khudol pot kaya piduna Ningthou Maidasna ngamjaba seba kaya tawduna Silenus ki pukning pelhankhi asum haina Silenus pu ngamjaba seba kaya tawjari khudol pot kaya piduna Silenus pu mahaki yumtan na thinduna habiki numit aduda Ningthou Maidas mahaki phamungda nungai na hiptuna leirami asum hiptuna leirambadagi mahak tumthakhirami mahakna tumthakhibaga mahaki mangda Dionysus haiba lai adu laklami Dionysus na Ningthou Maidas da asum haina haudugi he Ningthou Maidas haugalu Ningthou Maidas na Dionysus pu uba maktada makhut ani lona duna khuramjai amasung Dionysus pu taramna oksinje Ningthou Maidas ki asigumlaba yamna phajaraba lamchat sajat bevhar asi ubuda Dionysus na asum haina haiki he Ningthou Maidas nahakna eigi marup Silenus ki mafamda tawkhiba lamchat sajat bevhar khudingma aduna Dionysus eigi pukning ase pele eigi pukningda apenba haibadu oire Ningthou Maidas maram aduna nahak ki mafamda Dionysus aina ngamjaba karigumba khudol pot amatang sinajake haiduna lakjaba nahak ki pukningda karigumba aningba apamba leiragadi phongdo u Ningthou Maidas na wafam sing adu taraga Dionysus ki mafamda asum haina hangachaki he lai oriba Dionysus Ningthou Maidas eigi mafamda awat pa karisu leijade adum oinamak Dionysus lai na hakna eigi ifamda sinajiningba khudol pot ama leiragadi aina sokluba khudingmak ase sanagi onkhiba oyo haiduna sinabiramlo haiduna Ningthou Maidas na lai oriba Dionysus ki mafamda haijaki Dionysus na wafam sing adu taraga nokna Ningthou Maidas ki mafamda khudol ado sinaramlaga mangki ahing ado haukraba matungda Ningthou Maidas na tum hogolakpa matamda wakhalda asum haina khanki aina ngarang mangkhiba mang adubu achumba oikadra Dionysus na engonda piramliba khudol adubu achumba oiradra amuktangdi jengthokhi haiduna mahak Ningthou konungdagi thorakle Ningthou konungdagi thorakla matungda Ningthou konunggi mangda leiba nung amabu soktuna jengi nung adusu sanagi nung onkhre Ningthou konunggi laikolda leiba gulab amabu thangatuna jengi lei adusu sanagi onkhre matau ado ubada Ningthou Maidas haraubugi ngamkhai leikhidre mahakna sokluba khudingmak sanagi oi mahakki mafamda lanthumgi awatpa leiraroi khanbada Ningthou Maidas wakhal nungaiji asum tawduna wakhal nungaiduna leiringai matamda mahak chaba changlai mahakna chaba changlakpa matamda mahakna chagi haiduna karing posak amabu thagal ubada posak ado sanagi ole matau ado ubada Ningthou Maidas angakpa phangle mangli haiba khalladuna makokta makhut haptuna phamduna leiriba matam maduda pikliba machanupi aduna Ningthou Maidas ki mafamda mapabu kauraduna chensilagi machabu ubo maktada Ningthou Maidas na machanupi bu chetna mathada konsinki Dionysus na piramba khudol adugi mahai oina mahakna machabu konsinba matamda macha adu sanagi onki matau adu ubada Ningthou Maidas mamitagi mapi tarakhi amasung Dionysus pu kauduna kappa horakhi
He Dionysus nahak pu kadai de lebagi Midas ningthou aigi ifamda piramba khudol ase nahak na amuktangdi hanjinduna lobi khru aigi ichanupi asibu sanagi onkhre ichanupi asibu amuktangdi otho taibang mi onthok piro haiduna Dionysus pu kauduna kappa horakhi Ningthou Midas ki mataw aduda Dionysus pukningda pendaba pharokli amasung mataw adu jeng haidraduna Ningthou Midas ki mafamda Dionysus na amuk hana lagli Dionysus pu ubamaktada Ningthou Midas na mamittagi mapita aduna Dionysus ki mafamda hangatchi he lai oiriba Dionysus nahak ki khudol ase amuktangdi hanjinbiu aihak na soklu ba khudingmak sana on khibase hana gi masagi leijaba saktamda amuktangdi pubira u haiduna Dionysus ki mafamda haijeki mataw aduda Dionysus na Ningthou Midas ki mafamda he Ningthou Midas manak nakpada leiriba turien asida nahak na irujaruro nahak na turien asida irujaruraga halakpa matamda nahak na soklu ba khudingmak sana on khiba do amuk khanna makhoigi hanagi saktamda leiramgani asum haina Ningthou Midas ki mafamda haijeki adu tabada Ningthou Midas na manak nakpada leiriba turien aduda chattuna irujaki turien aduda mahak na irujaba matamda mahak ki masadagi sana ngaktana machum moiduna chentharakhi amasung mafam aduda leiba khungangsing aduda leiba myoising kaya sana lupa kaya khunjinjaki Ningthou Midas na asum tawduna turien aduda irujaraga mayumda karakpa matamda mahakna soklu ba khudingmak ado sanagi oidaduna makhoigi hanagi saktamda leiba ubada harawbugi ngamkhai leikhide amasung machanupi bu chetna konsinjai machanupi na hangi pabung aihakpu kari tawrubage pabung aihakpu karigino wakhal amata taba ngamdre wafamsing ado tabada Ningthou Midas na machanupi gi mafamda thokiba thodok-sing loina likhi amasung asum haina haiki bema taibang panba asida kalakpa mihauba haiba ase jamna hinjinba phatte ibema maram ado taibang panba asida isagini haiba haiduna leijariba adugumlaba posaksing adudagi ahenba karigumba amata pamloidabani maram aduna ngasidagi kalakpa haiba ase thaduklasi asumna Ningthou Midas amasung machanupi nungaina Ningthou konung aduda panduna leikhi wari sing asidagi Ningthou Midas ki kalakpa mihaubuna masagi oijaba kyamuk jamna amangba haibadu oirakpagi haibadu khangba ngami amadi taibang panba asida asengba lanthum haiba asi karino taibang panba asida sana lupa sen thum leiba khudingmak asi asengba lanthum nate taibang panba asida aigini haidun leiriba mioising asina aigi asengba lanni haibadu taibang mioiba aikhoida wari asina khanghanba ngami ngasigidi matang asida wari asi loisinjare mathang amuk anouba wari amaga loinana video asi lauminarasi amasung channel asibu subscribe tawbinaba amukasu hanna ekok nona khurumjari